qara'a surat al-waqi'ah kulla layla, lam tusib hufaqah Barang siapa yang membaca surat al-waqi'ah setiap malam Maka dia tidak akan mendapatkan kefakiran Ay fagar Dan kebutuhan-kebutuhan selama-lamanya dia tidak akan susah Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين الغر المحجلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صادق وعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Yang saya hormati dan yang saya muliakan segenap para asatid, para ustad, para muallimin dan juga pecinta ilmu, pecinta zikir, pecinta majlis yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Membil khusus sahabat al-bait, sahabat al-hajah sahabat majlis miftahul huda yaitu saudara kita miftahul huda mudah-mudahan pagi hari ini bagian daripada kunci petunjuk dari Allah subhanahu wa ta'ala dibukakan kepada kita insyaAllah semoga kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat mendapatkan petunjuk hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa kepada saudara saya Ustaz Abdul Wani dan mudah-mudahan dan semua mudah-mudahan diberikan sehat wal panjang umur serta sehat wal insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah di pagi yang penuh berkah ini yaitu dan di hari yang penuh berkah Tu'aradu a'malu ummati Yaumul Khamis Di hari Kamis itu Disodorkan umat-umatku Fa'in wajadtu fihim khairan Allah Fa'in wajadtu ghaira dhalik Istaghfartullah Aukamakalan Nabi SAW di hari Kamis ini hari yang ditunjukkan amal-amal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Di hari Kamis tu'radu a'malu ummati. Ditunjukkan amal-amal kita, disodorkan amal-amal kita kepada Allah yaitu di hari Kamis. Maka apabila aku menemukan kebaikan daripada umatku maka aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan kalau bila apabila aku mendapatkan selain itu istighfarullah maka aku akan memintakan ampun dia kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita buka pada hari Kamis ini di subuh ya naftahu hadil yaum khairu hadil yaum ya sebaik-baik hari kita kita buka dengan kita buka dengan kebaikan, kita buka dengan majlis, maka insya Allah jika kita buka dengan kebaikan seluruh hari kita akan menjadi baik insya Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala sedikit kita akan mengaji yang mungkin ini hadis yang sudah terkenal di mana mana kita mendengarkan ceramah, namun tidak ada istilah bosan di dalam hadis itu enggak ada. Enggak ada istilah bosan di dalam ngaji itu enggak ada. Tapi justru insyaallah akan menambah manfaat kepada kita nantinya insyaallah. Kita gaji dari kitab Arba'in An-Nawawi yaitu hadis yang keempat. Diriwayatkan dari Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه أربعين يوما نطفة ثم يكون علاقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشكي أو سعيد فوالذي لا إله غيره إن أحدكم لَا يَعْمَلُ بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل النار فيدخلها وان احدكم لا يعمل بعمل اهل النار حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل الجنه فيدخلها فيدخلها Rawahul Bukhari wa Muslim Hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Mas'ud Beliau diberikan kunyah dengan Abi Abdurrahman Karena beliau punya anak namanya Abdurrahman Abdurrahman bin Abdullah Abdurrahman bin Abdullah bin Mas'ud Seperti orang Jawa Orang Jawa itu kalau punya anak namanya Soleh maka namanya bapaknya hilang sudah terkenal Pak Soleh bukan namanya Soleh tidak namanya anaknya Soleh jadi Pak Soleh begitu juga orang Arab orang Arab itu kalau sudah punya anak namanya Soleh ya dikenal ayahnya dengan Abu Soleh ya. nah, ini Abi Anabi Abi Abi, an -abi Abdurrahman dari ayah Abdurrahman siapa itu Abdullah bin Mas'ud sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat dekat sekali dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau Islam lama, ya, ada di Mekah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam lama. Termasuk sebab keislaman beliau, beliau itu pernah mengembala kambing miliknya seorang kafir yang musuhnya luar biasa kepada Nabi. Yang bernama Abu Mu'ath bin Abi Mu'ath. Ya. Ubah bin Abi Uqbah bin Abi Muait itu termasuk orang kafir yang pernah melempar Nabi Muhammad yang dalam keadaan sujud. Jadi Nabi sujud di hadapan Ka'bah ya, lagi salat, datang seorang kafir yang bernama Uqbah bin Abi Muait ini dengan membawa isi perut unta, isi kotoran unta dilempar di kepala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang kafir yang bencinya luar biasa kepada Nabi Muhammad. Ya, Uqbah bin Nabi Ma'ad. Nah ini Abdullah bin Mas'ud mengembala kambing miliknya Uqbah bin Nabi Ma'ad. Kemudian pada saat itu Nabi SAW lewat. Ya, Nabi bertanya kepada kepada Abdullah bin Mas'ud. Ya gulam. Ya, hal indaka min labanin tasqina? kamu punya ada tidak di antara kambing kamu itu yang bisa kamu berikan susu kepada kami? Kata Abdullah bin Masud, naam ada, ya ada. Walakin nemo taman saya ini membawa mengapa uh, mengamat uh, meng uh, saya membawa amanat miliknya Uqbah bin Abi Muaid. Kemudian kata Nabi, hal anda kajadah lam yanzu alaih al fahlu. Apakah ada anak kambing yang belum pernah mengeluarkan susu, yang belum pernah menyusu, belum pernah mengeluarkan susu sama sekali? Jadi kambing yang kecil yang enggak mungkin dia mengeluarkan susu sama sekali. Kalau na'am, diambilkan sama Abdullah bin Mas'ud, dihadapkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diusap oleh Baginda Nabi, ya, kambing tersebut diusap oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, susunya diusap tiba-tiba keluar susu kambing itu. Ya. Famtala adar ahabil laban tiba-tiba langsung penuh dan itu bisa mengeluarkan banyak susu dari kambing tersebut. Fahala bafi inain, fahala bafi inain kemudian diperas di satu tempat dari kambing yang tidak pernah keluar susu tersebut <coughs> diberikan kepada Sayyidina Abu Bakar diberikan ke, minum dengan puasa Nabi Bakar. Ya. Kemudian terus ya. Iglesi Bakar terus bukan sampai akhirnya kenyang Sayyidina Abu Bakar Siddiq kemudian dikembalikan oleh Nabi sallallahu dikembalikan oleh Nabi irja kamakan. Kembali kamu seperti biasanya lagi. Jadi kambing yang biasanya kan kalau kambing kalau seandainya sudah menyusun menyusoni, Itu susunya itu lewer sudah. Ya. Nah, tapi di oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dikembalikan seperti tidak pernah menyusui lagi. Ya. oleh Nabi seperti tidak menyusui lagi. <kuh> Raj'a ma lala lalana fi. Falamma ketika melihat keadaan seperti itu Abdullah bin Mas'ud masuk ke dalam agama Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya masuk Islam Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Mas'ud ini sahabat Nabi yang paling pendek sekali pendek ya gasiran jeddah pendek bahkan pendeknya itu seperti nahwadira satu dira satu hasta gini ya ini besarnya Abdullah bin Mas'ud ya besarnya Abdullah bin Mas'ud kecil orangnya kecil dagi gusakain Ya, betisnya kecil sekali Kecil betisnya Abdullah bin Mas'ud Pernah beliau naik Ke atas pohon ya, Ke atas pohon itu Di tangganya pohon itu Dimainkan sama angin ya. Ada angin ke sana ke barat Ke timur ke utara ke selatan Terus dimainkan, dimainkan oleh angin Ketawa malah sahabat pada saat itu Ya Fajalat rihu takfahu fadhahikal gawam minhu Ketawa para sahabat Ini mengatakan Masya Allah Abdullah bin Mas'ud dimainkan sama, sama, angin katanya Fagala Rasulullah Rasulullah SAW tanya kepada sahabat Kenapa kalian ketawa? Ya. Mimma tadhakun Fagal ya Rasulullah min dikkati saqih saya ketawa lucu melihat Abdullah bin Mas'ud betisnya kecil diambang-ambingkan sama angin ya Rasulullah. Apa kata Nabi? فَقَالَ الَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَهُمَا فِي الْمِيزَانِ أَثْقَالُ مِنَ uhud kata Nabi. Ketahuilah, kedua betis Abdullah bin Mas'ud itu lebih berat daripada gunung Uhud. Kamu tertawai karena kecilnya. Ternyata itu lebih berat daripada gunung Uhud. Kedua kakiNya itu. Dan beliau ini teman ya sahabat Nabi yang selalu bersama Nabi, selalu membawakan sandalnya kanjeng Nabi Muhammad. Ya. Dan bangunkan Nabi kalau Nabi tidur dibangunkan. Ya, wa yalbisuhu alaihi qama. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun dipakaikan sandalnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau sekalipun demikian tidak pernah pakai yang baju-baju yang biasa, baju-baju yang yang steel, baju-baju yang bagus dan paling wangi bajunya Nabi SAW, bajunya Abdullah bin Mas'ud. Ditanya kenapa kok pakai baju-baju yang sampai mahal, yang bagus, yang kemudian harum sekali? Apa menghormat sandalnya kanjeng Nabi Muhammad SAW ini? menghargai sandalnya kanjeng Nabi SAW dengan menggunakan baju yang bagus dengan menggunakan wangi-wangian untuk menghargai sandalnya baginda Nabi bagaimana dengan baginda Nabi Muhammad kalau sudah sandalnya diagungkan seperti itu lalu bagaimana dengan baginda Nabi SAW Beliau di mana saja beliau duduk megang sandalnya Nabi. Jadi enggak ditaruh itu sandalnya kanjeng Nabi dipegang terus sama Abdullah bin Mas'ud. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya, memuliakan Abdullah bin Mas'ud dan tidak ada istilah tutup apa namanya ada jarak dengan Abdullah bin Mas'ud tidak ada sangat dekat sekali dengan Abdullah bin Mas'ud. Karena itu beliau sering masuk kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya tidak ada batas beliau bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak ada batas terus Sampai-sampai beliau mengatakan wallahu allazi la ilaha ghairuh ma nazalat ayatun min kitabillah illa wa ana a'lamu ayna nazalat wa fi ma nazalat. Saking dekatnya Abdullah bin Mas'ud itu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai saya ini tahu di mana turunnya ayat dan kapan turunnya ayat saya tahu. Walau alam, walau alamu anna ahad dan alamu begitu bila minni tanaluhul <tuk> matoya. <tangan> Kalau seandainya ada orang yang lebih tahu, anda kata aku mengetahui ada seseorang yang lebih tahu daripada aku tentang kitab Allah, tentang kitab suci Al Quran, lebih daripada aku tanaluhul matoya. Dia terus akan mendapatkan yang yang dia mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, aku pasti akan datang kepadanya. Jadi di mana dia di mana turunnya ayat dan kapan turunnya ayat? Dia tahu dan andai kata ada satu orang yang lebih tahu daripada aku Pasti aku akan datangi Karena itu adalah pemberian Allah subhanahu wa ta'ala Dan beliau termasuk sahabat Yang berani untuk Manjaha bil Quran, manjaha bil Quran yang menjelaskan dengan pembacaan Al-Qur'an di depan kaum kafir Quraisy. Di depan kaum kafir Quraisy enggak ada segan-segannya. Pernah ketika turun ayat Ar-Rahman, turun ayat satu ayat Ar-Rahman, "Alam al-Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan." Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan para sahabatnya untuk membacakan di hadapan kaum kafir Quraisy. Ayo Siapa di antara kalian yang berani untuk membacakan ya, surat ini di hadapan kaum kafir Quraisy? Kemudian tidak ada satu, tidak ada yang nyaut kecuali Abdullah bin Mas'ud. Qala ana ya Rasulullah. Jangan-jangan kamu Abdullah yang lain. Ini masalahnya hadap-hadapan sama Abu Jahal. Abu Jahal ini besar tinggi itu Abdul Abu Jahal. Itu. Kemudian yang lain Siapa lagi yang akan Membacakan Surat ini di hadapan orang-orang kafir Quraisy? Kalau ana ya Rasulullah Tiga kali Abdullah bin Masud Akhirnya ya, di, ya, Diperintahkan oleh Nabi untuk berangkat ya. Diperintahkan oleh Nabi untuk berangkat Menghadap di, Pas pada saat itu mereka sekumpul Di sekelilingan Ka'bah. Mereka pas ada di situ ya. Datang Abdullah bin Masud Wadhhab ilaim farahum mujtamiina haul al Ka'bah. Mereka kumpul di sekelilingan Ka'bah. Faftah tahal gira abihah. Mulai dia membaca surat Al Rahman. Ketika dia membaca surat Al Rahman, datang Abu Jahal. Ya. Fakama Abu Jahal falata ditempeleng sama Abu Jahal itu Abdullah bin Mas'ud. Ditempeleng bukan cuma hanya ditempeleng, dijewer sampai telinganya Abdullah bin Mas'ud kentir sudah hampir lepas itu. Ya. Wah, sampai keluar darah, mencucur darah. Nangis Abdullah bin Mas'ud pulang nangis kepada Nabi Muhammad SAW. Ada ya. bawa ain nahuta dima. Ketika datang kepada Nabi Muhammad nangis, ininya kentir dikembalikan oleh baginda Farad dan Mustafa Ahsan Amaradu. Dikembalikan oleh Nabi SAW lebih bagus daripada asalnya. Tapi sedih Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu tidak suka sahabatnya sedih kecuali beliau ikut sedih. Ya, susah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya malaikat Jibril turun. Ya, wanazal Jibril bahikan. Malaikat Jibril turun beliau dalam keadaan tertawa. Tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hei Jibril, ini Abdullah bin Mas'ud ini nangis kok kamu tertawa ini kenapa?" ya anta tadhhaku ibn mas'ud yabki apa kata jibril faqala sata'lamu ya rasulullah mimma adhhaku nanti engkau pasti akan tahu wahai rasulullah kenapa kok saya tertawa nanti engkau tahu insyaallah ketika peperangan badar ketika ketika peperangan badar ya yang jumlahnya sahabat pada saat itu hanya 313, dan jumlahnya mereka ada 900 sampai 1000 jumlahnya orang kafir Quraisy. Ya, mereka dengan senjatanya yang komplit dengan kudanya dengan ontanya yang berlimpah-limpah mereka senjatanya yang cukup sementara sahabat Nabi 313 senjata yang mempunyai senjata hanya dua saja hanya dua mereka membawa senjata tapi tidak komplit kalau uh, tidak ada senjata, tidak ada apa-apa, mereka cuma hanya kuda, ada dua di antara kuda mereka, tetapi tidak gentar sedikit pun karena itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya ketika pertempuran terjadi, pada saat itu Abdullah bin Mas'ud melihat Abu Jahal sedang dalam keadaan tergeletak ya, di ditebas sama seseorang eh, kedua seorang pemuda kembar yang beliau itu tanya kepada Abdurrahman bin Auf mana yang namanya Abu Jahal ya begitu baru saja nunjuk ini Abu Jahal sudah terbang itu kedua pemuda ya mukul mukul Abu Jahal pada saat itu jatuh jatuh enggak mati Abu Jahal lazalafi ya. gaidil Lazala masih dalam keadaan hidup itu Abu Jahal Kemudian dilihat sama Abdullah bin Mas'ud Abu Jahal tergeletak, didatangi sama Abdullah bin Mas'ud. Ya, diambil tombak, kemudian di dijawil-jawil dulu itu badannya Abu Jahal takut pas moro-moro bangun itu bahaya itu kalau sudah bangun. Dilihat ternyata sudah tidak ada ya, kekuatan Abu Jahal naik Abdullah bin Mas'ud di atas di atas perutnya Abu Jahal. Apa kata Abu Jahal? Abu Jahal mengatakan laqad irtaqaita raqyan azima ya ru'ayil ghanam kamu telah naik ke satu tempat yang sangat tinggi sangat yang agung sekali wahai pengembala kambing berani-beraninya kamu naik ke sini akhirnya kata Abdullah bin Mas'ud ya, kata Abu Jahal kalau kamu mau bunuh saya Ya, ketika itu mau dibunuh oleh Abdullah bin Mas'ud enggak kena-kena. Kalau kamu mau menggal leher saya kata Abdullah kata Abu Jahal, jangan dari sini. Kamu penggal dari sini. Supaya kalau saya kamu tunjukkan kepala saya kepada Muhammad, saya enggak tunduk kepada Muhammad. Chef, ada Abdullah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat itu ketika ditunjukkan kepalanya Abu Jahal, kata kata Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau beliau bersabda, Ya, inna likul limusah Fir'aun. Oh, Fir'aun, Fir'aun min ummati Abu Jahal. Setiap ada Nabi Musa itu ada Fir'aunnya dan Fir'aunku itu Abu Jahal. Kalau Fir'aunnya Nabi Musa masih ingin ada ingin bertobat, masih ingin bertobat, tapi sudah nyawa sudah sampai tenggorokan sudah tidak tidak mungkin akan diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Nabi bersabda, Inna Allah taubat abdin zalimin ma lam yugharqir. Sungguhnya Allah SWT menerima taubatnya hamba yang zalim selagi belum sampai ke tenggorokan. Kalau sudah nyawa sampai tenggorokan, tidak ada ampun sudah. Nah, Fir'aun itu masih ada ingin bertobat itu ada Fir'aun. Fir'aun masih mengatakan, Aman tu bima amanabihi Musa. Saya beriman dengan apa yang diimankan oleh Nabi Nabi Musa. Tapi ngomong seperti itu sudah di nyawanya, nggak diterima taubatnya. Tapi dia masih ada ingin taubat. Tapi kalau Abu Jahal ini nggak ada istilah taubat, sudah tahu nyawa di depan matanya, masih mengatakan tunjukkan kepala saya dengan seketika saya ditunjukkan kepala saya kepada Muhammad, bahwasanya saya tidak tunduk kepada Muhammad, saya gini kepada Muhammad. innahu aduun aduun li fid dunya wa aduun li fil akhirah ya, katakan kepada Muhammad bahwasanya dia musuhku di dunia dan musuhku di akhirat wa ya naudzubillah bencinya seseorang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena itu Abu Jahal kebodohan yang nyata akhirnya pada saat itu di penggal ada di anu di sama Abu Jahal sama Abdullah bin Mas'ud mati mati itu Abu Jahal kemudian dipotong lehernya dipotong kemudian ditali mau, mau bawa kepalanya Abu Jahal ini berat diambil tali kemudian ditali i. kepalanya Abu Jahal di telinganya dipotong sama Abdullah bin Mas'ud kemudian ditalikan di telinganya digeret sama Abdullah bin Mas'ud. Digeret menghadap kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menghadap kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kedua pemuda itu ngomong sama Rasulullah, "Ana ya Rasulullah, ana allazi qataltu ya Rasulullah." Ya. Kemudian saudaranya bilang, "Ana allazi qataltu ya Rasulullah." "Ana yang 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 bunuh saya ya Rasulullah." Kata Abdullah bin Mas'ud, "Ana qataltu ya Rasulullah." Apa kata Nabi supaya semua sahabat itu tidak ada satu pun satu dengan yang lain ada yang iri antumul ladzi qataltum ya kalian semua yang membunuh ini Abu Jahal adalah semua kalian ya kemudian malaikat Jibril turun ketawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam al an ta'lamu ta ya Rasulullah mimma adhaku al udun bil udun war ra'su -ra katanya malaikat malaikat Jibril ya Rasulullah kalau kemarin Abdullah bin Mas'ud cuman hanya kupingnya tok yang gewir sekarang Abu Jahal bukan kupingnya tok yang gewir tapi embunnya adalah kepalanya katanya malaikat Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau adalah termasuk sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat luar biasa ketika beliau menduduki Qadi ada di Kufah ya, termasuk Bait Mal daripada Sayyidina Umar Baitul Mal memegang Baitul Mal kepada Sayyidina Umar di khilafatul Utsman di khilafahnya Sayyidina Utsman kemudian beliau datang ke Madinah dan sakit ada di kota Madinah ya, masuk kepada Sayyidina Utsman pada saat itu kemudian Sayyidina Utsman tanya kamu kau pulang ke Madinah kenapa? Apa yang kamu rasakan? Ya. Apa yang kamu yang kamu rasakan apa? Ada apa kamu? Ya. Kamu sekarang sakit. Yang kamu rasakan dari sakit kamu ini apa? Dunubi. Saya tidak merasakan sakit saya. Saya yang saya takutkan dosaku. Ini sekelas Abdullah bin Mas'ud masih ada rasa takut dengan dosanya sahibu sirril mustafa sallallahu alaihi wasallam masih ada takut dengan rasa dosanya dengan dosanya dengan kesalahannya ditanya sakit apa kamu saya enggak enggak, enggak merasakan sakit apa-apa yang saya yang saya rasakan saya takut dengan dosa-dosa saya ya dunubi Wa ma tashtahi apa yang kamu inginkan kata Sayyidina Utsman qala al-maghfirah yang saya inginkan hanya satu ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ini sekelas Abdullah bin Mas'ud sahabat Nabi, dekat bersama Nabi, sahibun alain Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan hanya cinta tapi dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pun masih ada rasa takut dengan dosanya. Kita manusia kadang-kadang berbuat maksiat sambil bangga. Kita kadang-kadang manusia berbuat salah bangga dengan kesalahan kita, kadang-kadang berbuat dosa tanpa mikir dengan dosa-dosa kita. Abdullah bin Mas'ud, seorang sahabat Nabi SAW yang ahli ibadah, yang ahli taat, yang tidak pernah meninggalkan perintah-perintah Allah dan Rasulnya, itu masih ada rasa takut dari dosa-dosanya dan memohon maghfirah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Abdul kata saya naat bin Nafan, eh kamu kan sakit, kan sudah saya suruh kamu untuk berangkat ke dokter. Apa kata dia? at bu Amrodoni, dokter ini yang buat saya sakit, bukan buat saya sembuh, tapi justru dokter membuat saya sakit. Kalau amur ala amurullah kabi ata, bukankah saya perintahkan kamu untuk mengambil mengambil pemberian, mendapatkan bantuan kamu dapat bantuan, dapat pemberian, kala haja terlebih. Saya enggak butuh dengan pemberian-pemberian apa-apa. Kalau ya kunu dia mimba adek. Kalau kamu enggak mau, nanti itu harta-harta itu yang saya berikan itu nanti untuk anak-anak kamu. Ya, untuk anak-anak kamu setelah kamu nanti setelah kamu wafat, pastinya kan itu harta-harta itu kan juga untuk warisan anak-anak kamu nanti. Apa kata beliau? ini la khsy'a alaihim alfaqra ba'da an allamtuhum suratul waqiah saya tidak pernah merasa takut dengan kehidupan anak-anak saya setelah saya mengajarkan kepada mereka untuk membaca suratul waqiah jadi suratul waqiah ini resep sudah apa kira-kira yang membuat orang itu kaya ya suratul waqiah itu Abdullah bin Mas'ud beliau mengatakan saya tidak pernah takut kefakiran yang terjadi kepada putri-putri putra-putri saya setelah saya ajarkan kepada mereka membaca surat Al-Waqiah. Ini enggak pernah lepas surat Al-Waqiah. Baca surat Al-Waqiah itu li jalbil arzak untuk mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Yang dibaca setiap malam atau sore. Waqat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul saya mendengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda man qara'a suratal waqi'ah kullalailah lam tusibhu faqah Barang siapa yang membaca suratul waqi'ah setiap malam maka dia tidak akan mendapatkan kefakiran ya ai fagar dan kebutuhan-kebutuhan selama-lamanya dia tidak akan susah Kalau di Hawaramut itu biasa dibaca di sore hari atau di malam hari bisa. Ya. bisa baca suratul waqiah. Jangan sampai lepas itu membaca suratul waqiah. Dan beliau ini Abdullah bin Masud saking dekatnya kepada Nabi meriwayatkan hadis dari Nabi kurang lebih seratus seratus empat puluh delapan delapan ratus 848 hadis ya. 848 hadis beliau rewetkan dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beliau wafat ada di kota Madinah ya. pada tahun sana isnin au salas salatin pada tahun 33 atau 32 Hijriah usianya kurang lebih 61 ada yang bilang 62 dan yang bilang 63 artinya di atas daripada 60 dan dimakamkan di pemakaman Bagia ah. di pemakaman Bagia ah, tempat pemakamannya para sahabat sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di situ dimakamkan putri baginda Nabi, Habibah Fatimah az-Zahra al-Batul binti Sayyidina Rasul. Jadi kalau kita pas takdir untuk umrah, kita setelah ziarah kepada Nabi, kita ziarah Bagia ah kita ziarah bagi pertama pintu masuk paling kanan sendiri tertibnya ziarah habaib yang ada di kota Madinah Habib Zain semua dan Habib Muhammad Al Haddar dan sebelum-sebelumnya sejak, sejak dahulu para ah habaib itu ziarah memulai ziarah pertama dari Ahlul Bait fi hautat Ahlul Bait ada satu lingkaran itu tempatnya Ahlul Bait itu tempatnya Habibah Fatimah Az-Zahra satu lingkaran dalamnya ada Habibah Fatimah Az-Zahra ya, putri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian juga Sayyidina Hasan bin Ali bin Nabi Talib kemudian pamannya Nabi Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, kemudian di situ juga ada Imam Ali Zainal Abidin dan juga ada Imam Ja'far As-Sadiq dan juga Imam Muhammadul Bagir di situ. Satu lingkupan di situ. Kemudian kesinian lagi sedikit itu makamnya Banatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, putri-putri Nabi yang lain yang tiga. Rugayyah, Zainab Ummi Kulthum Tiga di situ Jalan lagi sedikit Itu Zawjatin Nabi SAW Istri-istri Nabi SAW yang sembilan ya, Yang sembilan Ada di situ semuanya Kecuali eh, Maimunah Dan Maimunah perjalanan dari Mekah mau ke Madinah Kalau Sayyidah Khadijah itu ada di Ma'lah Ma Sallallahu Musa SAW itu ada di Ma'alah, Berarti sebelas yang satu, aa, sembilan ada di Madinah dibagi yang satu di Ma'lah Ma Babah Khadijah dan yang satu lagi Maimunah itu perjalanan Maimunah binti Al-Harith perjalanan dari Madinah mau ke dari Mekah mau ke, mau ke Madinah kemudian terus jalan lagi mentok ya, itu Sayyidina Uthman bin Affan balik lagi pas belok kanan di situ ada ada makamnya Syuhadaul Harah. Syuhadaul Harah, Harah itu ada 700 sahabat yang terbunuh ada di situ. Ya, yang dibantai oleh kaumnya Yazid bin Muawiyah. Ya, di situ ada 700 sahabat yang di sana. Kemudian jalan lagi terus ke makamnya Halimatus Sa'diyah, Sa ibu baginda Nabi yang menyusui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Belok kanan belok kanan lagi sedikit. Makamnya Fatimah binti Asad ya. Sama Saad bin Zurarah. Uh, ada beberapa sahabat di situ. Ya, termasuk di antaranya adalah uh, Sayyidah Fatimah binti Asad ya. Ibunya Sayyidina Ali bin Nabi Talib Kemudian kembali lagi jalan lagi terus sampai ke putranya Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Ibrahim ibnu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama ditalkini oleh baginda Nabi yaitu Sayyidina Ibrahim bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus jalan lagi terus itu ada makamnya Imam Malik sahabul muwatta. Ya, Imam Malik sahabul madhab Kemudian sebelahnya lagi ada makamnya eh, Imam Nafi' Syekhul Gurra, gurunya gurunya Imam Malik, ya, gurunya Imam Malik. Nah, terus yang lain, yang lainnya puluhan ribu sahabat dimakamkan ada di situ satu persatu kita enggak enggak tahu di mana. Tapi yang jelas di itu dimakamkan puluhan ribu daripada sahabat-sahabat Nabi SAW Terus sedikit paling ujung kanan sebelum keluar itu ada makamnya Ammatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Arwah Wa Atik ya di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam. kemudian sebelum keluar kembali kepada ahlul bait baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ziarah lagi setelah itu sudah keluar. Ini ziaratul bagi. Ya. Ini ziaratul bagi yang diajarkan oleh para habaib yang ada di kota Madinah. Mudah-mudahan yarzuqna ziyaratuhum ya. Wa subhanallah Sallallahu Subhanahu wa taala tidak mengharamkan kita untuk ziarah kepada mereka insyaallah. Oh ya, mudah-mudahan insyaallah fi kulli sana, fi kulli awqat insyaallah. Mudah-mudahan kita dipanggil oleh baginda Nabi, dipanggil oleh para sahabat Nabi dipanggil oleh ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau Abdullah bin Mas'ud ya, pada saat itu punya harta, bukan berarti tidak punya harta. Beliau meninggalkan kurang lebih 60 ribu dinar selain budak dan hewan-hewan ternak ya. yang menjadi untuk anak-anaknya, untuk keluarga-keluarganya dari milik beliau sendiri. <tuh> beliau meriwayatkan hadis ini, ya, hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud dari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wahwa sadik, iaitu yang boleh dikatakan as itu beliau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu sangat sangat benar, ya, benar bersal bersedek dengan sungguh-sungguh. Al-Masduk sungguh sungguh al masduk yang mana ucapannya itu di, di, dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan cuma dibenarkan kita tapi dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya dalam dakwahnya nabi ya dengan adanya di, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adanya mukjizat ya kemudian di yuṣaddiqul khalq dan dipercaya oleh makhluk ya semua makhluk percaya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Alladhi Jibril bersedik Inda Allah Atau beliau yang didatangi Dengan sungguh-sungguh oleh Malaikat Jibril Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian Kalau kita mau bicara bangga Paling bangga itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi apa arti kebanggaan itu? Ya, enggak ada istilah bangga-bangga untuk membanggakan diri yang perlu yang kalau memang seandainya harus bangga itu adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan oleh Imam Ali karramallahu wajha, "Ma libni Adam fakhr." Apa yang dibutuhkan oleh manusia itu dengan adanya bangga-banggaan? Saya bangga, saya bangga, apa yang dibanggakan manusia itu? Ya. nutfah. Ya, madira, ay khabitha wa akhiru jifa gadira. Wa ma bainahuma yahmilul adira manusia mau dibanggakan apa? Kalau memang mau bangga-banggaan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih membanggakan dari segala-galanya. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah membanggakan diri. Beliau dibanggakan oleh Allah, dipuji oleh Allah dan dipuji oleh makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian inna hadakum sesungguhnya salah satu di antara kalian hadis ini dikumpulkan ciptaannya oleh Allah Subhanahu wa taala di perut ibunya atau di dalam rahim selama 40 hari itu masih dalam keadaan nutfah air sperma. Jadi air sperma masih bentuk air sperma manusia Nah itu kalau dikatakan ajib tu lil kana bi nutfah wa yakunu ghadan jifah wa fi batnihi qadirah. Kata Imam Ali. Dikatakan aku saya ini heran sama orang-orang yang sombong. Sombong apa yang mau disombongkan? Apa yang mau dibanggakan manusia? Padahal dia diciptakan dari apa? Air sperma. 40 hari pertama dia jadi sperma, sperma yang menjijikkan. Ya, yang menjijikkan. Sekalipun itu suci tapi tidak bukan berarti bersih ya kotor menjijikkan ya halaqun nutfah aymanian nutfah 40 hari mani ya wa fi 40 ayyaman nutfah thumma yakunu 'alaqatan setelah 40 hari kemudian baru menjadi alaqa dari turab ajjan wa ajnahu bihimnal makan alladhi yudfan fihi fa qad warada 'an al-malak al-muwa anna al-malak al-muwakkal bil arham talik, fa yakhudhu min turabil makan alladhi yudfan fihi fa yudru 'ala al-nutfah fa yakhluqu min at-turab min al nutfah dikatakan malaikat itu ketika setelah 40 hari itu air sperma Allah Subhanahu ta'ala di dalam hadis dikatakan bahwasanya malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala yang di yang diberikan tugas oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memasukkan tanah yang nanti manusia akan dikubur di situ. Jadi manusia yang akan dikubur yang ketika diciptakan oleh Allah itu diambilkan dari tanah dari nutfah tersebut diaduk ya dari dengan tanah yang dia nanti akan dikuburkan di situ. Bil arham bil makan fihi. Jadi memang jadi manusia ini nanti akan dikubur di mana? Tempatnya di mana? Ya, tanahnya di mana? Ya, di situ dia pertama kali diciptakan. Dengan tanah itu dia diciptakan dan di tanah itu dia dikuburkan. Ya. Di mana, Beb? Yang ada yang tahu tanahnya di mana? Mungkin di sini, mungkin di mana enggak tahu masih. Ya. Itu Allahu a'lam. Wallahu a'lam بذلك. Ala. Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Ya, fa ya'khudhu min makan diambilkan dari turab dari tanah yang dia dikuburkan nanti di situ, kemudian fa yadru 'ala nutfah, kemudian di apa ya di dibuat adonan sama air sperma itu Fayakhluqu minat turab minan nutfa. Fayakhlu fayakhluqu minat turabi wa nutfa. Diciptakan dari sperma dan dari dan dari tanah itu tadi. Sampai menjadi alaqah. Jadi alaqah 40 hari kemudian menjadi alaqah. Fatah ini yaitu kumpalan darah. Setelah 40 hari kemudian berarti 120 hari mudghah menjadi gumpalan daging Ya, mudghah itu gumpalan daging. Qit'atul lahmin saghirah, ya. Bi gadri ma yamdagh, ya. Misal, satu daging yang sekiranya bisa uh, gerak di situ. Ya, itu 120 hari. Hal arba'una Ya. Setelah itu berarti 3 bulan ya. Thumma idha tamma taswir wa kamlatil azza' wa sar Kalau sudah tiga bulan kemudian sampai empat bulan Di situ dibentuk jadi ada kupingnya Ada hidungnya, ada mulutnya, ada matanya, ada tangannya dibentuk Sampai sempurna Lakat khalaqnal insana fi ahsani taqwim Sungguh aku benar-benar ciptakan manusia dalam bentuk yang paling baik, paling bagus. Manusia itu diciptakan oleh Allah SWT. Karena itu tidak boleh mencelah manusia. Oh ini hidungnya pesek, misalnya. Oh ini hidungnya mancung. Ini hidungnya ke sini. Tidak. Lah, ada ciptaan Allah SWT. Oh ini kakinya kecil. Oh ini kakinya besar. Oh ini tinggi. Oh ini pendek. Oh ini hitam. Oh ini putih. Tidak boleh. Ini adalah ciptaan Allah yang terbaik. Ya. Kemudian setelah 40 hari sudah terbentuk semuanya itu baru dikirim malaikat oleh Allah Subhanahu wa taala yursalu ilaihil malak ya kemudian di tiupkan nyawa ditiupkan nyawa wahidun nafakh sampai ditiupkan nyawa oleh malaikat gerak sudah ya gerak itu anak sampai ada gerak nanti kadang-kadang di -kadang dalam perut itu gerak sikutnya, ininya ya, jelas. Nah, ketika gerak Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat tersebut dengan dengan empat ya, dengan empat perkara. Ya. Fa Umar bi arba'i kalimat, yang pertama bikat bereski untuk mencatat rezekinya. Makanya tidak usah khawatir Rizki saya ini kok sulit rizkinya sampean kok rizkinya sampean ini berapa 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 sudah dicatat semenjak sampean ada dalam perut sudah dicatat ketentuannya sudah di lauhil mahfud sudah ada sampai sampean yang di dalam perut baru dicatat ini rizkinya sampean hari kemis kian hari kemis ini hari kemis kian hari kemis kian sudah ada takarannya masing-masing sudah dari Allah Subhanahu Wa Taala ya begad berizki dan ajalih dan ajalnya dan ajalnya sudah ditentukan oleh Allah SWT tidak usah khawatir tidak usah pakai minta saya ingin mati babe. saya ingin bunuh diri saya ingin ini tidak usah khawatir semua ada waktunya faidah jajaluhum la yistaghruna sa'atan la dan yang ketiga amalih amalnya ya, amalnya sampeyan semua sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh ini amal baik. Iya. Yang ketiga amal baik. Yang keempat atau amal amal jelek semua itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala takarannya. Syaqiyun am sa'id ya. Karena itu jangan mengira bahwasanya jangan uh, mengira bahwasanya orang ini ahli ibadah terus kemudian ternyata dia itu adalah ahli jannah tidak. Atau melihat orang jelek terus kita anggap dia ahlun nar tidak. Bisa jadi yang kita lihat itu dia jelek terus amalnya ternyata dia lebih baik daripada kita kita lihat dia itu amalannya biasanya setiap harinya minum homer minum minuman keras ternyata akhir hayatnya dia bertobat dia meninggal dalam keadaan husnul khotimah karena itu ketika kita melihat teman kita ada yang meninggal husnul khotimah itu adalah yang sukses yang belum sukses kita ini yang masih hidup masih belum sukses kenapa belum tentu husnul khotimah atau suul khotimah walaikumsalam Nah itu dikatakan fa wal inna hadak fa wal ladina la ilaha ghairuh ya demi Allah yang tidak ada tuhan selainnya inna hadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah hatta maykunu bainahu wa bainaha illa dira' ya sesungguhnya ada di antara kalian kata nabi antara dia ya diberamal dengan amalnya penduduk surga ya amali ahlil jannah Wah, oh, salatnya luar biasa. Qiyamul lailnya luar biasa. Dikirnya luar biasa. Jihad fisabilillah ada di paling depan. Kemudian salatnya, bacaan Qur'annya semua sudah seperti amalannya ahlul Jan. ahlul jannah. Sehingga antara dia dengan surga tinggal antara satu jengkal saja. Tinggal melangkah sudah masuk surga, sudah masuk surga. Fasbih kualahil kitab tetapi sudah ditentukan oleh catatan Allah Swt saat dia ada dalam rahim. Ditentukan bahwasanya dia ini bukan ahli jannah. Inna hulai samin ahli jannah. Inna hushakiyun ini adalah orang yang syaki. Karena dia sudah dicatat adalah dia syaki, dia orang yang celaka oleh Iyadubillah maka berubah total yang asalnya dia beramal seperti amalnya ahli jannah bisa berubah dengan mengamalkan amalnya ahlunar nar dan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah wal ya. ada juga kata Nabi SAW yang amalnya seperti amal ahlunar nar minum khomer wadon ya. mabuk wadon kemudian mencuri berbuat amalnya amalnya ahlunar nar ya. sehingga antara dia dengan neraka itu tinggal satu jengkal lagi Fayasbiku alaih alkitab Tapi sudah ditentukan oleh Allah bahwasanya dia itu adalah Ahlul jannah Dia adalah Ahlul jannah Ternyata apa? Akhirnya berubah Bertobat kepada Allah Dan dia berubah menjadi orang yang baik Dan dia berubah menjadi orang yang salah Sampai akhirnya meninggal dalam keadaan husnul khatimah Ini yang ditakutkan oleh para sahabat Dan ini yang ditakutkan oleh para awliya wassalihin Sekalipun mereka itu ibadahnya sangat luar biasa. Al Habib Umar bin Abdurrahman Al -attas ratib, ini beliau sangat waspada sekali dengan hal-hal yang seperti ini. Takut ya. Pada saat beliau kedatangan tamu, tiba-tiba ya, beliau mengatakan kepada santrinya minta tolong kalau uh, itu ada kambing tolong disembelih jamu tamu saya. Ya, tolong jamu tamu saya nyuruh santrinya. Kemudian si santri menyembelih kambing diperintahkan oleh Habib Umar untuk menyembelih kambing, dia menyembelih kambing. Kambing yang disembelih itu ternyata dia tergelincir sedikit, akhirnya yang harusnya halal dimakan akhirnya menjadi haram untuk dimakan. Lapor kepada Habib Umar, oh "Ya Habib, minta maafnya. Kambing yang antum suruh saya untuk nyembelih" yang harusnya halal untuk kita makan sekarang tergelincir sedikit saat ini menjadi bangke dan haram untuk dimakan sekarang nangis Habib Umar Gali ya Habib la jangan nangis saya akan ganti dengan dua kambing nangis Habib Umar Ya Habib jangan nangis saya akan saya ganti dengan tiga kambing tambah menangis kemudian bingung si murid ini dia mengatakan Habib kenapa sih ada apa dia mengatakan Uh, uh, Habib Umar Habib Umar beliau mengatakan saya tidak menangisi karena perginya kambing tidak tapi yang saya tangisi saya takut nasibnya saya seperti nasibnya kambing saya sudah jaga diri saya dari kecil dijaga sama orang tua saya sampai saya lahir sampai saya besar dibesarkan sampai uh, mengaji Al-Qur'an sampai belajar ibadah taat kepada Allah Subhanahu wa taala takut ujung hidup saya meninggal suul khatimah tergelincir sedikit meninggal suul khatimah wal iyadubillah selesai sudah yang yang baik-baik semuanya hilang karena suul khatimah wal iyadubillah ini yang saya takutkan tergelincir sedikit hidup saya sehingga meninggal suul khatimah ini yang saya khawatirkan karena itu diajarkan untuk selalu membaca ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya barang siapa dikatakan setan itu menjerit dan beliau mengatakan setan itu mengatakan bahwasanya hanggung saya hancur kalau sudah mendengar orang meminta kepada Allah untuk meninggal dalam dalam keadaan husnul khatimah meninggal dalam keadaan husnul khatimah karena itu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan insyaallah hidup kita senantiasa diberi diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan memohon semoga alkitab ketentuan yang ditentukan oleh Allah di dalam rahim ketika saat saat kita ada dalam rahim mungkin telah ditentukan kejelekan kita mohon kepada Allah Inna Allah ala kulli sya'in ya, Allah SWT berkuasa atas segala sesuatu Mau merubah kapanpun juga Allah SWT Beliau yang bisa merubah Kita mohon untuk dirubah menjadi Sa'id Mudah-mudahan kita dirubah menjadi Sa'id Dan menjadi Sa'id Dan menjadi Sa'id Suatu contoh adalah Adanya kita menghadiri majlis-majlis ilmu ini adalah keberkahan dan mudah-mudahan bagian daripada suada ja'alna Allah wa iyyakum min as-suada ja'alna Allah wa iyyakum min ahli khair ja'alna Allah wa iyyakum mimman tala 'umru wa hasuna 'amalu ja'alna Allah wa iyyakum min ahli at Ya ja'alna Allah wa iyyakum min ahli min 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 ahli al-tawfiq min ahli ibadah min ahli salah وأن الله يجعلنا وإياكم منا وأن الله يفتح علينا عليكم وعلى أولادنا وعلى بناتنا وعلى طلبتنا وعلى طلبة العلم فتح العارفين ويفقهنا وإياهم في الدين ويجعلنا من اللام العاملين المخلصين الصادقين على هذه النية وكل نية صالحة وخارج الآخرة وأن الله يطهر قلوبنا من النفاق ويحسن فروجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأن الله يطيل أعمارنا مع صحة والعافية في الطاعة إلى الرسول

Uh, diberikan panjang umur sehat walafiat oleh Allah dan mereka yang sudah wafat guru kita orang tua kita semoga diampuni segala dosa dosanya oleh Allah subhanahu wa taala dan diterima amal ibadahnya oleh Allah subhanahu wa taala Rabbana filana wa lihun ladin bil iman Rabbana ala Muhammad wa minkum ala Mohon maaf jika ada uh, terlalu panjang, mudah-mudahan insyaallah dijadikan ilmu yang barakah, dijadikan ilmu yang bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hada minni wal azm minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.